Alô, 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 mosinhu, primeru kusa ki N ta fla tudu mundu, N ta spera ma nhos ta pasa bon Natal, pa nhos pasa bon fin di anu, ki tudu ta kóre dretu na nhos kaminhu, ki Deus ta abensua nhos, ki Deus ta poi nhos ta pensa más na nhos, ki Deus ta abri nhos kaminhu, ki Deus ta poi pas na nhos kasa, ki Deus ta ilumina nhos kaminhu. Ki 2023 ta ben ku ménus briga, ku ménus fla-fla, ku ménus géra, más trabadju, más amor, más karinhu, más pas. Pamodi mundu ka sta sábi, mosinhu. Mosinhu gosi di sen mundu sta tudu kabésa riba pa baxu. 2022 ben ku munti mórti, ben ku munti violénsia, ben ku munti fla-fla, Un munti mintira, un munti kubisa, un munti falta di ruspetu, un munti munti palhasada, un munti algen ta koba kel otu, un munti algen ta dizeja kel otu maldadi. Mi nu ta spera ma 2023 nu ta ben ku otu pa nu pa nu dexa kel pasadu ruin pa tras, pa ben ku pas, ku amor, ku karinhu. É kel-la ki N ta pidi nos tudu, mosinhu, pa nu para, mosinhu. Nu para di di rebaxa kel otu, nu para di di amiasa, nu para di kubisa, nu para di di falta ku algen ruspetu. Nu nu ben ku amor, nu ben ku 2023 pa nu ben ku amor, ku pas, ku susegu. Pamodi modi bo é runhu, mas modi bo bu gosta di algen fakada pa tras, ma bu ka gosta pa dadu. Modi bu gosta di koba algen, ma bu ka gosta pa kobadu. Modi ki bo bu ka ta kre oja un algen felis, abo ta kre sta felis ku bu algen. Nton, é pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhu, mas pas, mas amor, kel-la ki nu meste pa nos tudu. Ma prontu, gosi N ka ten fla. Mosinhu, N ben obi un kusa. Di un algen grandi ki fla-m, el fla, Nelson, bu sabe, pur enkuantu algen sta ta koba-u, algen sta ta faita-u ruspetu, algen sta ta preokupa ku bo, é pamodi bu ten valor. N odja ma é verdadi. El fla, pur enkuantu ku ta odja, el fla, el fla, Nelson, ami alvês N ta odja algen ta, ta, ta koba-u sen pé, sen kabésa. El fla, pur enkuantu sta ta preokupa ku bo, rasta bu pidi Deus pa Deus djuda-u. Rasta bu sabe pa bu sabe di bu fidjus. Rasta bu pidi pa bu sabe di bu mai. Rasta pa pa Deus da bu mai saúdi. Kel-la ki é inportanti. Pamodi? I praga di pekador ka ta leba-nu nun kau, mosinhu. Ka ta leba-nu nun kau. So ki N rapara un kusa. É so algen zangadu, pilingadu, ordináriu, ka ten vida kuazi, é kel algen ki ten kusa fla di bo. Ma mi N ka ten medu des. Ami Dios fase-m ben fetu, ku mon pa N trabadja, kabesa pa N pensa, Zé Kadiau pa N rabenta si N atxa, dentu ruspetu, ku boka pa N papia, N ka ta papia merda nau. Mi N ka ten nada aver ku vida di ningen. Tudu algen ten si vida pa e fase kusa sima e ta kre. Kada algen fase di se, kada algen pensa na si kabesa, kada algen pensa na si vida, kada algen pensa na si fidjus, na si familia. Dexa vida di kel otu en pas. Nhos ta intende? Pur isu ki N ta fla, mosinhu, N ta spera ma 2023 ta traze un monti algen pas na kurason. Munti diabus ki sta riba mundu ki nha oia ki sta riba mundu ô dimonis mas ki sta diabus di pa fla di papia na vida algen é mudjeris sta un data di mudjeris mosinhu si oxi nha djobe dintu rostu bu ta pensa frida kadera bu ta pensa bu ta oia algen pamodi kusa ki nha ta odja munti mudjeris sta ta fase sta ta koba algen ata faita algen ruspetu. Sima kes ka gosta di ses fidju. Pamodi si bu gosta di bu fidju, bu gosta di bu família, bu gosta di bu mai, bu ka ta panha di txon pa pui riba ningen. Bu ka ta labanta, bu ka ta ben koba ningen pa sabi, pa fladu ma bo é rainha di koba. Mosinhu, nau, mosinhu. Mosinhu, si tudu algen soti dedu na kadera, pui na naris, si ka txera koka, bo é midjor ki kel algen. Si txera purfumu. Bu ta algen ta xinta no nha ta ben kobau mosinhu nada bu ka ta ganha ku kela mosinhu so poka burgonha ku ta ganha ku el pamodi si bo bu ta pensa na bu fidju é kel mesmu kusa ku ta fasen ki algen pode fase bu fidju mas pior é kela é kela ki ten pamodi nos gosi no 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 riba mundu é pa nu ben yo bu ta oja munti kantor ta fase un musika sabi di nu partilha pa nu pega na mo Má nu ka ta pega na mô. Má pa nu ben redi sosial pa nu ben koba ki bo é más pior ki kel algen ku ta koba ki nu ta ka ta nhos ta koba. Pa bu sabe di bu mai ku bu fidjus ku bu familia pa bu djuda ki meste ajuda kel-la bu ka ta fase. Má bu ta preokupa ku vida di kel otu. Pa un algen ten pa fase un show pa bu bai pa bu bai pa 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 da mural pa pa da mural pa partilha si si kuza kel-la bu ka ta fase. Má pa bu ben pa bu ben koba pa ben koba ael e ta kusa. Mosinhu tudu rasa Ten asasinu na rasa, tudu rasa ten fitiseru, tudu rasa ten linguaradu, ten ordenariu, ten sen vida. Mosinhu, avê bu ta oia mudjer ta xinta ta koba kel otu mudjer. Ta koba, ta koba, ta koba, ta koba, mosinhu. Pamodi ten un monti kusa na algen ki bu ka ta da konta, ki si bu da konta, so bu fla bu matadu. Pamodi, mosinhu, é tristi, é tristi, é tristi, ma é ka sabi. Nu ta oia tudu. Tudu e tudu e merkanus, fransês, inglês, purtugês ta fase ses vídius. Indianus ta djuda kunpanheru na múzika. Nhos oia, nhos oia un kauverdianu ki ten na TikTok un milhon di sigidoris? Nau, ma nu ka ta sigi kunpanheru. Pamodi ku ta sigi kunpanheru? Pa bu ka, pa, pa, pa bu ka subi di vida. Bu ta odja, bu ta oia un, bu ta oia otu país ku, ku múzika sima nu ta kanta, tudu ku talentu na kabesa. Tudu ku 30, 40 milhon. Kauverdianu bu ka ta oia nau. Kauverdianu ta obi múzika merkanu, ma merkanu ka ta obi bu múzika. Ningen kel ka ta preokupa. Ten kantoris kauverdianu ki merese da pega na mo, ma ka ta pega na mo. Nau. Na vez di di partilha nos múzika, es ta partilha múzika di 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 brasilerus, múzika di angolanus. No nu ka ta pega na mo. No nu no no nos é kapaz, ma nos é runhu. Pur isu tanbe ku ta oia un montis otu ta ba more un bes. Zangadu. Pamodi nos é mau ku kunpanheru. Nos nu ka ta pega kunpanheru na mon. Djo gosta di sin, bu ta ten un festa pa fasi, nin sin gosta di sin. Diabu sta ben pa ben, ta ben ten briga. Pamodi é, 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 é akademia ku bu ranja. Bu ta oia munti rapasinhu. So bo é kantor kabuverdianu, kumesa subi di vida, ku ta kanta sabi. Es buska un kus, es ta ben ku kes boka xuxu, boka podri, kes boka mal. Ha, el kel kel la, bu ka pode mostra dinheru pamodi bo sa ta faita algen mosinhu. Ami ki N sabe na ser umanu, su furta ku fomi inda é ka pekadu. Ma inda, bu trabadja, bu ten, bu mostra bu dinheru, kel é ka pekadu. Bu, bu, bu kanta, bu ten dinheru, mostra ka pekadu. Bu ten bu namorada, nhos fase nhos vídius, kel é ka pekadu. Pekadu é viola ku mata ku papia na vida kada un. Sima nhos ta papia. Sima nhos ta papia. Bu ta odja mudjeris, ta da-m pena di txeu mudjeris. Ta, Deus ta mora mi. Es ta ba koba ki mi ka ta sta na ses kantu. Li na nha kantu. Ta koba, ta manda rekadu pa mi pa ma djobe. Ami N ta fla ningen, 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 si kre odja algen ta koba-m, si kre koba ti ki si kadera ka pika la pa txon. Kome si txoma-m bu fla-m nau. Si bu odja algen ta fla, Nelson, ta fla-nu fla ma el ta da-u 50 euro pa bu djuda bu fidju pa festa di Natal, ô el ta leba-u un metadi di karu pa nheme, txoma-m bu fla-m. Ma kusa di fla-fla pa ningen ka fla nau. Pamodi primeru bo é liguaradu di bo. Ningen ka meste txoma-m pa fla-m, pabia tudu algen ten internet pa odja. Nelson, ta fla-nu sta so na koba-u. Bu da-u rekadu pa bu da-m. Abo é katra ou é koreja ou é tilivizon di Kau Verdi? Ambo é rádio FM? Nhos para di poi algen na prublema. Si oi algen la ta koba ku si boka, la ta koba ku si boka, dexa e koba te mata kabesa. Dexa e koba te kanba na txon. Pamodi si e nasi na koba, e nasi na mizeria, e nasi na sen amor, si si bu bu nasi menti pobri, bu ta fika na koba. Na ora ku ta koba, ami N sta tinta rafoga nha karni N ta kume. Na ora ku sta ta koba-m, N sta tinta fala ku nha fijus. Na ora ku ta koba-m, N sta tinta fala ku kiminta. Kela ki ta interesan ami é nhos lixu pa fora lixu na kontentor nho ka sabe nhos é sima un koka txeu di nhos nhos é sima un kokó a kel ben koka ku ta manda baxu pa nunka mas é si ki nhos munti nhos sta algen ta ben i ami nta kobal kuse ku sa ta ganha un algen di ja ku ten fidju ku ten familia ku ten algen ki ku ta kre pa mexedu ku el pensa antis di bu papia kria burgonha na bu rostu es é un data di mudjeris ami é rainha di koba. Ô sinhor, bo é rainha di poka burgonha, leviana, tola, kel-la ki bo é. Pamodi tudu algen ten di sel. Bu ta ben na fidju di algen, bu ta matrata, bu ta ben na fidju, na, na, na fidju di algen, bu ta ben koba, bu ta ben na fidju di algen, bu ta ben labanta lebi, pamodi es ta konta mintira tanbe. El ta konta mintira gravi. N ka ta risponde. Ami N ta fla, Mosinhu, si bu koba-m di tudu kel ki N tra, ma sen konta mintira, sen labanta algen alebe, pamodi ten un kusa ki N ka konkorda, N ka ta fla li sin. Bu ka kontenti, ba pa infernu! N ka ten medu nhos ku nhos boka, pamodi mi, mi pa mi, anhos é ka nada nau. Ka nhos ta txera bes, pa mi, nhos é ka nada. No nu ta papia. Ami N ka ta txoma nhos, nhos ki ta txoma-m. Nhos ki ta txoma na tilifoni, mi ka ta txoma nhos. Ô omi ô mudjer, mi ka ta txoma nhos. N ta txomaba nhos, ma mi kantu ki N oia ma nhos nhu ka bali nada, N ka ta txoma nhos. Nhos ntende? Nhos ka meste fika ta ta txoma na tilifoni, mi ka nhos kolega. Nhos oia, es ta ba fase es vídius, es ta bai, es ta koba, es ta koba fidju parida. Ta koba fidju parida so fedi. Ô tenta dizeja morti. Mosinhu, fladu aves feitisu ta fika kontra feitiseru. Mosinhu, ka nu skese ma kel mal ki bu fase aves ta, ta volta kontra bo. Kel maldadi ki bu ta fase algen, pamodi, mosinhu, nhos ta lenbra di Deus so ki nhos da topada. Djobe. Ami staba na nha kantu ketu. Mi N faseba nha live na tenpu di pregu pregu ki dja pasaba ku kusa ki fasi. Mi N ka mete na ki asuntu mas. N fla, no, N ka ta mete na kusa gosi, N ta foka mas na nhas musika, ku nhas kusa, ku nhas sena, pa N pa N skese di kes genti boka xuxu. Pamodi kel-la i boka xuxu ki ta fladu. Boka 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 xuxu. Boka xuxu. N ta ten fla pa sabedu. Pamodi mi N ka sta, N ta, ultimu video ki N ta fasi, si ka nhos koba, ti nhos mata kabesa. Mi nhos ku mi nhos ka pode, mi ka ta mora ku nhos, mi ka ten nada di nhos. Nhos é pa nhos papia mintira. Mi N ta fla, ningen ka konta mintira, ka labanta ningen alebe. Alén di nhos é sínika, tola, tola, ta dispreza fidju di otus, ki bo bu ten fidju, pamodi si bu ten fidju, bu sabe kuse ki é fidju, bu ta ruspeta bu ken ki é di bo. Txeu ora bu ka ta abri boka pa bu koba algen, pamodi ten algen ki ten raupaia ki bu ta sabe ki ta dau medu fla. Nhos tenta kuse ki N ka ta fla nhos. Pamodi tudu algen ten família. Na redi sosial, tudu algen ta konxe kunpanheru. Ten algen, alvês família di bo, ta ben mostra-u bu podri. Montis drogadas. Nhos ta pensa ka ta dadu konta? Ta dadu konta, mosinhu. Un montis insumidor brutu. Ta koba ke di nos ki ta fase nos kusa klaru. Monti di nhos ki ta koba, ami N ten prova ki ta ben la di familia. N fla, Ave Maria! Gosi ki N nota ma puta ki ta txoma gen di puta, bandidu ki ta txoma bandidu di bandidu. Pamodi? É kel kusa ki bu fase ku atxa ma ta dadu konta, bu ta fla ke ki dadu konta. N ta dexa so ke pera li nsin. Ami N ka kre mete na nhos asuntus. Ma pa ningen ka fla ma mai di pregu paga-m pa N fase video. Pamodi mi nha videos, mi é kuazi primeru di kes tipus omi ki ta fasia video live. Mi N fase live na 2017. Ku amiasa, ku gera, ku briga, ma N ka larga fase nha live nau. Senpri N fase nha live dentu nha ruspetu. Ami uniku kusa ki N ta fla é buracha kadera, é zeka diabu, é keli kela ki N ta fla. Ma keli é un kusa ki mi N ta fla memu pa mi. N ka ta txoma ningen pa N koba. Ma mosinhu, argen ku ta odja ta rakatxa kai na live ku rostu sima kes ka ten familia. Mosinhu, aves familia pertu di mesmu sangi ta fla Nelson ki ta ruspetau bu tra bu vida ku ta fla, ta ruspetau bu trabadju, ta fla djoli, si bu sabi kuse ki kel diabu la ta fasi, si bu sabi kuse ki el é kapas di fasi, ta dau medu di adoka pa bu fla. Pamodi bu ta fla diabu dja ben mundu. Afinal diabu é es. Diabu é es, algen ku ta odja ki nen ka ta trabadja pamodi ka ningen ki es ta sabe del. É kel algen ku ta atxa ta ben pa ben koba-u. Bo é kel-li, bo é porku, bo é kel-li, bo é porku, bo é kel-li, bo é kel-li. Mosinhus, nos nu kai na realidadi, nu kria burgonha na nos kara. Nu ruspeta nos fidju, nu ruspeta nos nos amigus, nu ruspeta nos kabesa. Pamodi es ta atxa, mosinhu, dja es pika-m tudu ladu. Sen konta mintira. Sen konta mintira. É modi ki kiri, sabe? Sen konta mintira. Bu pode fasi live, bu fla ma N muka buru, bu pode fasi live, ma bu ka ta fla ma N viola, bu ka ta fla ma N mata, bu ka ta fla nada. Ami N ta fasi nha live so ki N sta di trabadju. Uniku senpri li ki N sta, ki N sta na maladia, ki N ka sta na trabadju. Ma N ten, N ten dos anu ta fasi live kuazi tudu santu dia ki kiri bu sta li. So na ora di sai di trabadju. Ma munti diabus ta fla ma ka ta trabadja. Munti diabus ta fla no, nessa ka ta trabadja, ka ta trabadja, ta depende di mudjer. Mosinhu, forti N ten kadera ki ten valor. Pamodi un omi ki mudjer ta da tudu kusa, pamodi kadera ten valor. Pamodi si ka ten valor, bu nada bu ka ta dadu. Por isu ki N ka ta fla mosinhu, nhos para nhos ki ten raupadja, nhos para nhos ki ten kusa fla, nhos para nhos txeu drogadus. Ka nhos da kulpa na nos ki ta fase klaru nau, nhos da kulpa na nhos ta fase sukundidu, nhos ta kondena. Pamodi, mosinhu, ten kusa di algen, bu ta odja, ta buska algen pa buska odiensia, ami ta fla odiensia, o tanbe algen a ku ten mau spritu ku bo, pamodi ten un monti di es ki é asasinu, es me ki ta mata ses algen, so ku so ku fla fla, so ku lingua, ten un monti ki ja mori un bes, ten un monti ki ja ba mori. Bu ta ten algen ku bo ta ba móre pamodi é sô disgostu ku tristeza pamodi Deus ta kansa. Deus ta da un sinal pa bu perde un algen, pa bu xinti dor. Ma é mésmu dor ku ta dizeja fidju di otus, é mésmu dor ki ta ria di bo. Ami N ta fase nha live mas tudu bes ki N sai di trabadju. Te José ta fla trosa mi, ma mi nha vida é sô ladra ki sai di trabadju. Ma ningen ka ta fla nau. N ten N ten dos mes di malaria pamodi N opera na mo. Tudu algen ta manda boka. Ma kel algen ki manda boka ka da nada ti oxi. Ka da nada ti oxi. Nen ka muda kos ti oxi. Pode ntende? Mi N ta fla nos tudu, mosinhu, kada algen, si bu ten un kusa ta fla di mi, fla verdadi. Ma ka bu konta mintira. Fladu ma ma mandadu. Si fladu tanbe ma N sta riba bo, N ta munta tanbe. Bu ta, e fladu fla, bu ta kridita? É mesmu kusa. N ta fla nos tudu, mosinhu, nhos para. Algen aki ten fidju, aki bu ten algen ku ta preokupa ku el? Kuidadu ku kel otu algen ku ta pâpia di el, ku ta konta mintira. Kel algen tanbê ta ten algen tanbê ki ta preokupa ku el. Pamodi ningen ka nase baxu pé di pó, nau. Ningen ka nase baxu pé di pó. É pur isu, ka nhos ben koba algen, ka nhos ben konta mintira. Pamodi ten anhos di nhos, nhos ten família ton grandi ki avês pexi ta móre pa si bóka. Pexi ta móre pa si bóka. Avês mésmu bu família, avês mésmu bu família, bu família, nhos intende, bu família ta txoma-u, ta konta-u tudu podri, ta sabe, bu ta sabe. Ta ten argen ki djo fase merda dentu ku el. Nhos ta tranka droga na kabesa, nhos ta fla, nhos ta kontise, nhos ta bes ten kondena ken ki ta fase klaru. Nhos ta bebe, nhos ta muntia omi, un ta pupa furu, un ta pupa kel otu kau, pa ka dadu konta. Ami go, mi é un omi di pas, mi é un omi ki ten korason dentu, ta ben ti txiga, mi ta grava moku, mi ta grava moku dia pa N pui, pa N pula, pa N pula. Ami N ten nha familia tanbe. Ami nha na nha família, kusa ku ta atxa na nha família ki es ta papia di mi, ma N ta da kuzé ka diabu, ma N ta pari. Ma es ka ta fla ma N ka ta da kumida, es ka ta fla ma N ta briga, es ka ta fla ma N ta sta na vida di algen, es ka ta fla ma N ka ta sta na kel asuntu nau. Ami nha prubléma é kel-la. Nha prubléma é ka papia di algen. Nhos sabe ma nos tudu nu ten família, nu ten nos podri ki nu ta fase, ki família ta da kónta. Alvês ta ten família, algen ka ta, ten algen ki nen ka ta papia ku si família pamodi bo é un lixu. Bo é ka nada, é so fla fla, é so kubisa kunpanheru, pamodi bu ka pode ten família ki ten mal di ki bo, bu ka ten, alvês bu família ta ta ofereseu matau, pamodi bo é ka ningen. Bu ta ben na redi sosial, bu ta ben bu ta labanta algen ali abi, pa bu fla, nau, ta e flanu, fladu fla kili, fla kila, su sa mo ka fladu. Si bo é un algen ki fladu fla, fladu si, oia, fladu ma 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 kikiri é si ku si. Si mi é un algen, N ta txoma, N ta txiga na kikiri, N ta fla, Kikiri, oia, algen ta e flanu fla-m kili, fla-m kila. N ta sabe verdadi, N ka ta ben ladra na redi sosial nau. Dja N rapara un kusa, mosinhu, kel-li é pura verdadi. Algen ki más ta koba, algen ki más ta disprezia, algen ki más ta pâpia kusa tristi ku otu ki odja, é algen ki más ten kusa pa pâpia del, é algen ki más ka bali nada. Un monti di es ki N ata odja, mosinhu, bu ta odja ta koba algen. Ta koba un algen di un sima ki bo ka ten fidju, mosinhu. Mosinhu, ami, ami, ami N ten nha, N ten nhas fidjus, N ten nhas netus. Ami anti di N koba algen, N ta pensa na nhas fidjus, N ta pensa na, na kel, N ta pensa na, na, na nhas irmas, N ta pensa na nha mai, N ta pensa na nhas amigus, na nhas kumadris, na algen ki gosta di mi. N ka ta limia txeu palabra. I menus si bu fasi un kusa eradu, bu, bu junta omi ku kornu, o fa, kila, kila bu pudi fla pamodi verdadi é pa fla. Nos kriolu, si nu ka para, un dia nu ta kaba ku mata kunpanheru. Dia ki un kontra pamodi di manera ki N ta oiu txeu algen ata koba algen li, di kel ki algen txiga na mi ki fla-m, Nho kuidadu ku ba Kau Verdi, nho kuidadu ku ba munti kau, nhos kuidadu, nhos kuidadu, ten algen ki N ata oia ta koba li nsin, e e ka ta nun kopa ma e dinheru ka ta tene, el e dinheru ka ta tene, kel la dja so si e ganha na totolotu, kel la ka dinheru ka ta tene, pa si koba inda ka tra nada, kes otu ki ta ki ta sta ki pudi a Kau Verdi nhos toma kuidadu pa pa nhos ka mori pa propi nhos familia, nhos toma grandi kuidadu, pamodi tudu algen Ten raupadja. Tudu algen ten si pontu fraku na familia pa tras. Pur isu ki mi N ta pensa anti di N papia. Nhos kiria burgonha na nho rostu. Nho ruspeta nhos familia. Abo xintadu dentu ku bu fidju, bu ta koba, ta e flanu ki bu atxai tudu na rasa. Kel kusa ku ata koba mas fedi, bu atxai tudu na kasa. Nhos kiria burgonha. Ami ta ben ti txiga na mi. Algen ki é amiasadu pa propi si familia, algen ki ka podi pamodi bo é ka ningen. Algen ki ten ki ta fase so merda pamodi es ta pensa ma ka ta dadu konta. Nhos odja yo, saku di bebida ki N ba kunpra pa mi pa mi bebe pa Natal, pa N kume, pa N bebe, pa N papia ku nhas fidjus. Nhos kria burgonha pamodi ami N tene prova di nhos ki ta txoma-m ta ben di Xonxan, N tenta grava nhos konbersu moku. Oji N ta fla nhos, nhos ka ladra, kaba go. N ta ben risponde-m go, N ta pui tudu ke konversa ki bu ben papia ku mi, ku ben kore nha tras, ku ben papia, N ta mostra moku. N ta pui na redi sosial. Ami, N ka ta txoma nhos. Pamodi nhos é ka mudjer pa N txoma, pa N txoma. N ka ta txoma nhos. Ami, ami é so algen famozu sima mi ki ta txoma-m. Nhos para di matrata kunpanheru, nhos para di konta mintira. Mosinhu, si bu sabe ma un algen, ami si algen txega na mi i fla-m si, Kikidi fla kel-li, kel fla kel-la. Si N atxa ma Kikidi, N ta txoma, N ta fla Kikidi, N ka ta ben ladra na redi sosial. Bo tanbe si fladu ma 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 omi sta riba bo, bu ta kridita? Bu ta kridita me? Bu ka ta kridita. Ami N ta dau kel risposta la pa bu risponde-m. No nu para di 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 no nu ben 2023 ku pas ku ku pas ku saúdi ku union ku amor. No nu ben ku kela. No nu para di kes maldadi ki nu tene ku kunpanheru. No nu para ku kes konta mintira ku labanta lebe ku kubisaria argen ku tudu ke maldadi ke ta papia di argen na boka e txei na familia. É txei na kasa. É txei na kasa. Bu ten transforma bu tempu riba vida vida di argen. Bu ta oia argen, ah ta e flanu blokian kri Mosinha mi ka ten nada ver ba fala bu koba ti bu mata kabesa. Ami é felis ku nhas fidjus. Ami é felis ku nha mai ku nha familias. Ami é felis ku mi mesmu. Ami N sabe kuse ki N ta tra dintu nha boka. So ki mi N ta pensa primeru na nhas fidjus. Pamodi anhos ka ten fidjus. Anhos, algen ki ta vive ku nhos, ta so sufrimentu, ta kaba ta móre un un. Ta kaba ta móre un un. So sufrimentu, so maldadi, so konta mintira. Ta manxe ta koba algen ki bo ten katota. Abo é sepa puteka, abo dja djunta omi, abo dja bu fuma ki dja dja sta pa tudu konkuladera, abo dja fasi tudu kusa di merda, bu ten kondena kel algen pamodi se dadu konta di bo ka dadu konta? Mosinhu, nhos inxerga, nhos kria burgonha na nhos rostu. Ami N ka ten medu di nhos pamodi mi N ka ta mora ku nhos. Ami N ta grava nhos konbersa, nhos ta ben txoma nhos ta ben di xonxan, N papia ku bo komu un algen, N papia ku bo komu un algen, N gravau konbersa moku. Mi N ta pidi ki 2023 ta ben ku más pas, ku más union. Instagram tene un monti algen dodu. Otu ben ku kadera latxa sima kadera latxa, é só kes tranka branka na kadera ki es ta omi ta toma konta kadera e gosi es ta ta ben fronta algen. Ami N da konta moku. Ku tistimunha ku tudu. Mi mi na ami di meu mi si nta pergunta fasi klaru mi é grandi nka ten konta pa na ningen ku nha trabadju nta fla nhos ta sabi mi nka ten konta nhos ki ta kondena kel kusa ki nhos ta fasi pior un dia Dios ta mata nhos asi nhos ta ba kaminhu un dia Dios ta ta da nhos sinal ma Dios dja da un monti des otu dja bua di prédiu otu dja ba keli otu dja tokadu dianti otu familia dja mori. Ma bu ka ta rapara pa bu odja ma kel-la mi é un sinal ki Deus ta da-u. Un sinal ki Deus ta da-u. Un dia nhos ta fika riba mundu so nhos inda. Ómi ta ben kaba pa nhos, pamodi nhos é ka ser umanu. Nhos ta fika nhos ta koba algen, menu nha N fla mi N krê fika na nha kantu mi so. N ka krê mete ku nhos, ku nhos konversa, ku nhos, ku nhos mintiras. Má ka nhos ben poi algen, algen ki sénpri ta ruspeta un algen, pa nhos ba konta mintira ma fladu ma fla. Fladu fla di nhos ratxa-l kadera. Fladu fla di nhos furu. I é ka so kel-la tanbê nau, na ten kel-li pa, pa, pa genti di Luxemburgu tanbê. Ten un mundu ki ta fla, ah, Nelson ta koba, ki ta koba, ta koba. N ta koba nhos ratxa di kadera, pabia nhos ka sabe so di vida di algen. Nhos ka sabe so di vida di algen. Nhos ta konta ku algen, nhos ta nbrasa, nhos ta pidi mata pa tras. Tanbe risposta, un makaku bedju dadu risposta ben dadu. Dadu risposta ben dadu, ben dadu. Nhos pera N txiga na paraji li, N ben da nhos kuse ki makaku bedju fladu na Luxemburgu. Makaku bedju. Ben ku dama la di Paris. Si ka dja dura, si ka dja dura, si ka dja ten más di 4 anu, má dja N rabenta. Ben ku dama la di Paris, ki ben ter ku el di Luxemburgo. N ta fla pa nhos oja ma N da konta. Ben ku dama la di Paris. Ami N ta moraba na Paris. N ta moraba na Paris. É pur isu ki ten algen bon na mundu. E ben ku dama la di Paris ki ben ter ku el. Pamodi li, li e ka ta dadu pitada nau. Li es ka ta dadu. Pa nhos oja ma mi ma N ta fladu. Bo bu ta da konta, nos é amigu. Suma es ten bu txoma, nu ta papia kara kara. Bu ka ta txoma-m pamodi bo é, bu ka ta txoma-m pamodi omi ki ta papia di omi é kobardi. Pa, pa nho para, N ta da nhos gosi, nhos ta oia ma mi, ma mi ma N ta fladu. Nhos obi, e ben ku dama la di Paris poku tenpu li, poku tenpu li, poku tenpu li, e, e padia. E ben sta di ku dama la, e konbida amigus. E konbida amigus pa apanha-l na se kasa, si ta xinta, si ta kume, si ta bebe. Mina sta na fase si a ta fita moreia ki ben ku el. Nhos oja ben dretu. Si sta mina sta li, si ka pode responde. Inda bo ki fla-m pa N fla, N ka ta fla noi, ma N ta fla. Nhos oja, xintadu ku ses amigus, kes rapasi mokeru, ke rapasi ki es li ka tradu pitada nau, li ningen ka tradu nau. Es é pa es ngana algen pa lonji, pa es ta manda dinheru pa tras. Pamodi ki bai? E ta papia. E! Es oja-m na vídius, na kusa di Paris. Nhos oja ma ka dura. E, e, abo nha staba kanta, nha ta kanta na Paris. E ka ke palhasu di merda la. E ku José e fika un dos mortu vivu, es ta fika ta da ma kantor, ta kanta mo merda. N ta lova Dios. N ta lova Dios. Inda mi na fla si. Pora, abo nessa un algen, bo nessa ba, ba kanta la, la Paris, dentu ku, ku Lavi, ku rapasi di Kodedona. Credo, nessa fronta ku algen, tudu algen ta briga, tra fotu ku nessa, tudu algen ta abrasa nessa, tudu algen da nessa prenda. E fla, nau, so algen dodu ki ta da mi. E fla, nau, mi na fla si, nau, Nelson ka dodu. E fla, Nelson é bazofu, é bunitu, é xerozu. Kama N ta konta mintira di Zeka Diabu. Mi na fla, nau, e ta rabenta Zeka Diabu. La ki ku en konbersu. Mi na fla, nau, e ta rabenta pamodi mi ku Nelson nu namora 6 mes, nu namora 6 mes. Na 2016, na 2013, nu namora. Di la el fla, imajina un kusa, abo Nelson, bu dja odjau na fotu ku el na Facebook. Bu ta papia di Nelson, Nelson ka sta li, Nelson la ta fasi show, la ta fasi vida, Nelson ta, Nelson ta fala verdadi. Ten omi zangadu, ten mudjer kuteka. Ten algen bon, ten algen mau, ten omi ka ta mini kumida. Mo ka un ten, mo fla, nau, é mi brinkadera. E fla, wata é un kusa. E fla, mi namora ku Nelson, ma Nelson i kila ka seka di fala ku mi. E ba pa, e, e ba pa Purtugal, e ba pa Inglatera, nunka mas nu ka papia mas, ma Nelson oia la, la Fransa, ma Nelson, e por akazu é un algen ki ka ten nada ki fla. El é un algen fixi, un algen masu, ta, tudu algen gosta del pamodi e ta ri. Pamodi ki nhos ta papia mal di el? Su meste-l, bu txoma-l, bu fla-l. N fla mi na fla-l si el ta munta más di ki mi. Ó binhu di merda, mi N ten kusa pikinoti, má mi N ta trabadja. Asi, pa mi, mi N ka ta da ma mi más di ki nun ómi. Aki nhos ta pâpia di algen, nhos pensa antis di nhos pâpia. Nhos ta djunta nhos ómi. Ómi aki ten ménbra ki ta ben di fóra di país, ki ta ben, ki ta ben pa ter mudjer ki ta ben di fóra di país, ki ta ben ter ku un ómi. Ka bu mustura-l ku otu ómi. Nhos dentu kasa, ami si ten membra ben la di Lixon, la di Merka, o la di Fransa, o di undi ki ben ter ku mi, e nos dos pa nu kume, pa nu bebe, pa nu pasa, pa nu munta ti nu mata kunpanheru. Amigu, amigu, e la kobon di koka ki N ta pui. Mi na dai ben dadu. E fla, ami N sabia pamodi mi na ta pui gol, N ta obi tudu konbersu. Por isu ki N fla nhos, N ta grava nhos konbersu muku. Aki nhos ta papia, nhos ta papia, nhos konformi papia. Ten mudjer. Ke é porku ku porka sima nhos ta djunta ku nhos ta disprezi algen. Mosinhu, kel ki é di Séza é di Séza, kel ki é di Diós é di Diós. Ka nhos ka nhos panha nin na txon pa nhos pui na ningen. Mos di fla, Nau, mi ku Nelson nos é amigu. Kaba nin burgonha e ka ten. E manda mensajen, E modi nha manu? Mi nha sabia di si poka burgonha. N odja ma munti di nhos é inveja ku kubisa ku tolisa, mas ami, N ta fla-l un kusa, ami N ten fama di tudu kusa, ma N ta bisti ben, N ta trabadja, N ta bai nha tera oja nha familia, ma é ka ningen ki da no nha trabadju. N ta sabe di nhas fidjus, N ta sabe di nha kabesa, i N ta bisti karu. É ka so kela nau, i si N dadu zekinha, N ta rabenta pa truka un kuladera. É kela ki prubléma di nhos. Ami, si, ami, si N ka gosta di bo, ami N ka ta djunta ku ningen, ku ningen, pa N bandona ningen. Omi a ki ten raupaia ka ta papia txeu. Ten, ten algen bon sin. Ken mina li, N ta fla-u obrigadu, kontinua ta ser kel algen la. Nunka ka oia un algen ta papia di un algen ki ka sta la. Nhos sta la, nhos papia di nhos vida, nhos papia di nhos kabesa. Nhos papia di nhos kabesa. Algen ta ruspeta algen. Inda ben mina fla, Pora, Nelson ba Fransa, fronta ku algen, moi tantu algen ki gosta di Nelson, tantu algen ta abrasa Nelson. Na ki kumesa ki di kela, ki di kela, el fla Nelson, papia ti ki bai di kela. Mi na papia ku el ben papiadu, pamodi si bu rabentadu, ben rabentadu, bu ka ta, bu ka ta faze kel pergunta la, Palerma di merda. I N ta spera, N ta kontra ku bo propi. Kel-li N ta fla, bu nos é amigu propi. N pensa, bu ta sta na nha live senpri pa bu odja ma N sabe di kes situason li. Bu sta ma N sabe, N sabe más otu inda. Ma mi N ka furta, N ka viola, N ka mata ti oxi. N ka mata ti oxi. N pode te ten na ke pa tudu família ten raupaia pa tras. Ten família ki ia fase un kusa, ma é ka mi. N ka ten nada ver. N ta fla nhos tudu, nhos, nhos kume na nhos panela, nhos fase nhos vida. Anho na Lixonburgu, nhos ka ta dadu pitada nau. Ma mi N ta dadu. Mi N ta dadu. Nhos, nhos ka ta dadu. Nhos ka ta dadu. Pamodi? Anho, nhos ka gostadu di el li. Pamodi dja nhos foka na papia na vida di algen. Bon ta blokiau gosi. N ta blokiau gosi, Pedru. N ta mostrau si mi un kuza ku sonha ta txupa pila di un algen. Imajina un kuza, ta ben ta fika ta papia na mal di kunpanheru. Abo imajina, abo la bu kasa, mi di nha kasa, abo la ku bu familia, mi ku nha familia, kusa ku ten aver ku nha ku nhas kuza ki N ta fasi. Mi N ka ta nkomodau, N ka sta vivi ku bo, N ka ta debeu, N ka ten nada di bo. Bu ta fika u ta manda boka, u ta manda boka, u ta manda boka, memu tradu ki nau. Abo kuse ki mi N ten aver? Nhos la nhos kasa, la bu kasa ku bu namorada, ku kusa nhos ta papia, nhos ta ben papia di mi, bu ten koban. Pamo ka ta koban nha frenti? Pamo ka ta koban nha frenti? Si bo é omi, pamo ka ta koban nha frenti? Pora, é tristi pa no na Luxemburgo, nos é nos é tão pouco, nu ta fika nu ta linguar na só na kumpanheru. Por isso ku ta bu ta era pa Luxemburgo quase tava Cabo Verde. Bu ta tava Cabo Verde. Es ka ta bai. Es ta na terra ki ten dinheiro, mas ka ta Cabo Verde. Mokeru di merda, lixo di merda. Mi ta koba nhos, N ka ta medu nhos. Ami N ta mori un dia. Bu vê? Beta di lixo di merda. Nhos li nhos ka ta dadu kusinha nau. Anho li nhos kusinha é grogu ki pa nho bebe, pa nho bebe, pa nho mata kabesa. Ten bon algen na Luxemburgo, ten bon rapaz di Luxemburgo, so fixe, ten bon genti li ta fixe. Mosinhu, ke ki é stragadu é stragadu. Kaba gosi ku kontra ku kel rostu di kes algen ki ta papia na algen li, mosinhu. Bu ta pensa ta pitara baka ki pari. Bu ta pensa kel kapiton di baka ki pari, é ku kontra gosi. Es ki ten ku ta fla na algen, mosinhu, ami N ka ten nada fla di ningen, pamodi bu ka ta mora ku mi, N ka ta debeu, bu ka ta deben, N ka ta, N ka ten nada di fla di bo. Ah, nton, nton, sin, sin ler, nton, N ka, N ka lê dretu, N, dja nerva, dja nerva. Ah, Pedro, diskulpa, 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 N lê, N lê mariadu. N pensa, N pensa e fla pa N dexa di txupa pila, N ka lê tudu. Má kel-la tanbê é di kontadu. Pamodi muntus, mosinhu, ami N ta faze nha live. Ah, ya, Pedro, diskulpa, diskulpa. Bu sabe pamodi, konpa? Ami N ta faze nha live, N ta brinka, N ta divirti, má ten omi zangadu sin. Ten mudjer tola sin, ten omi ki ta bini kumida sin, ten omi ki ta sota mudjer, ten omi ki ta matrata mudjer, ten mudjer ki ta matrata omi, ten. So ki kes algen ki es es ta fasi kes merda la, es ta ben es ta infrontan ami pamodi N ta fla. Ami N ka ten medu di el no, mi N ta fla, N ta fla sin. Eh! Ami N ta fla, N ta fla ke ki N fla, mi N fasi mariadu dja N fasi ben tanbe. Ai bo imajina, bu ta sta na bu kasa, e ka so kila ke ta papia di mi no, ten otu tanbe ki sta li. Bo sinhor, ami ta dan grasa rostu di kes algen ki ta papia di mi. Rostu di kes algen ki ta papia di mi mosi. Si mi N pui rostu di kes algen na Lixonburgu, e primeru pa N ba pulisia primeru, pa N pui kes algen ki ta papia di mi. Mosi, N ta oja se rostu sima o dimoni. Mosi, algen aki bu dja bu dja bu entra na kaminhu mariadu ki yo entra na papia na algen, bu ta perdi bu lus. Nen si bu bu ta bu ta perdi amor pa bo mesmu. Bu ta fika ku rostu sima rabadilha baka. Bu ta fika ku rostu pisadu. Si N ba ta mostra nhos algen ki ta papia di mi, nhos ta da-u burgonha, pamodi é sima ku koka na sanita. Bu ka ta dexa-l la pamodi sama ku ben ku tu ben di volta ta txera fedi, ta txera fedi. Bu ta manda agu baxu, ta manda, i ka bu ta linpa ku ki kusa bu ta manda baxu pa bu ka pa ka oja mas. É si ku monti algen sta. N ta fla-m asin, ami ka ten ningen ki ta fla ma N kontra ma N ka ta papia na vida di un algen di Luxemburgu. Pa N fla si, ta fla, inda onti onti li N nkontra ku un amiga di meu, argen la di nha zona, ta fla-m di kantu ki N ta ba Purtugal, ma N ka ba Purtugal, ma ma so mintira. Mosinhu, mosinhu, minimu ki nu ta ganha na Lixonburgu é 2500 erus. Pasajen minimu ku ta kunpra, ku ta bai, é 100 taleru. Modi bo é bandidu, su kre bai bu ta bai. Su kre bai bu ta bai. So ki mi go, ami mas ki N ta viaja, N ta kunpradu pasajen. A ta intende? Ami N ka sabe si es ten raiba pamodi más bunitu ki es, más bazofu, más di kel jetu, ô pamodi es es ten korason pretu, ô pamodi es é kabali, ô pamodi es é kabali. Pergunta nha irma ki ki ben ki ba txan la Fransa ki nu kantu ki ben ki ben pa li, pergunta é un festa ki xintadu fasedu so pa nessa di kel jetu. Pensadu kasamentu. Un nessa ki pa bai. Pode ntende? Mosinhu, ami N ta pidi tudu algen pa ten korasan ki mi N ten li. Pa ten korasan ki mi N ten. Bu ta ser felis. Mosinhu, algen, a ku algen ta papia di bo ku nervu pamodi e ti e sta ku raiba bo, ku inveja pamodi e ka ta konsigi sta sima bo. Ami ki dan grasa go, kantu ki ki makaku beju fla si, ki fla si, No, ma N ta da, ma N ta rabenta se kadiau. Mi na fla, No, kel-la ta rabenta sin. Kel-la ta rabenta sin. Kel-la goi ta rabenta, pamodi el rabenta-m ben rabentadu. Na, alvês nu ta pâpia sima Nelson é fixi. Mosinhu, no, nu kria burgonha. Nha irma sta li. Purgun, asuntu di mudjer. Mosinhu, omi ki toia mudjer, ta fronta ku mudjer, ta toka yanti, ta kóre. Mamai ku papai ta txora, ta kati-kati. É pamodi abo bu bali péna. É pamodi bo bu ten valor na bu kodjon. É pamodi abo é Ferrari, abo é ka Peugeot não. Ta fladu algen ki ta papia txeu ka ta kusa, ma mosinhu ten kusa ki é da prova na mundu. Ta pa tudu gonguladeira. Mosinhu ami é algen di pas, ami é ka di konfuzan. Ami senpri la Kau Verdi, senpri nha irma ta fla ma ami, ami nunka, dadi pikinoti mamai fla mi N ta nha fartu la ta bai. Mamai fla e da omi, a el si pitada e ta festa, ami é ka algen di gera. Ami si obi fladu gera dja da. Ami N ta sta la tras di kasa, la kobon, N ta buska nha Zekinha pa rabenta. Mi é ka di kunfuzan. Ma ka bon di mante medu nau. Ka bon di mante medu nau. Pur isu N ta fla nos tudu, Mosinhu, nos dja nu ben Europa, nu preokupa ku nos kabesa, nu preokupa ku nos familia, nu preokupa ku nos vivensia nos, ku nos amor propriu. Ka nu preokupa ku vida di algen la si kasa nau. Ka nu preokupa algen la ta fasi. Djoli, ten un monti kantor ta fasi musika so fixi, nos ka ta partilha. Ten un monti batukaderas kauverdianu, nos ka ta partilha. Ten monti algen ki ten kafé ta faze show, nhos ka ta partilha, nhos ka ta partilha. Nhos ta partilha so sufrimentu di algen, so kusa ki sta di gera ku maldadi, kila ki nhos ta partilha. Pur ta fla mosinhu, un monti algen mesti Dios na korason. Monti di nhos ka nhos papia di algen ki ka ta lenbra di nhos. Ka nhos papia di algen ki bu ka ten nada aver ku si vida. Bo ta muda la bu kasa, mi li nha kasa. Si N ta faze nha video bu ka gosta, ka bu djobe. Si N ta faze nha video ata inkomodau, ka bu djobe. Pamodi N ka txoma pa bu djobe. Ami N ka ta, midjor, sinhor ka rapara mi N ka ta txoma algen, ami algen ki ta, ki ta, ki ta txoma-m, nos é poku ki ta txoma kunpanheru. Nu ta fala di kusa ki bali pena. Nu ta fala di kusa ki manhan bu ta kre, ki nu ta pega kunpanheru na mon. Mi N ka meste algen pa txoma-m pa ben papia ku mi na vida di algen. Ami propi N ta sta dintu ku nhas amigus, ta kumesa ta papia na vida di algen, N ta fla, Konpa, si bu meste, bu txoma-m i bu fla-l. Foi poku tenpu li sin, sta la es ki mo ta fla, Ah, Nelson, ta e fla-nu, fla kel-li, fla kel-la. N fla, Ka ten prubléma. Un dia nu ta konta, bu ta fla-m si frenti, sen konta mintira. Aves. Tudu ki ta fla, nen ka ta fladu nada. Nu fla nos tudu, kada algen vive si vida, kada algen fase kusa ki é sertu pa el, kada algen preokupa ku si familia, kada algen preokupa ku si mudjer, ku si fidjus, ku si kasa, ku si kabesa. Pamodi nhos sa ta sai di kaminhu mutu lonji dimas. Anhos é so papia na vida di algen. So algen fla si. É sima tanbe ten un mai konxedu tanbe na Lixonburgu. Ben un amigu di meu la di Fransa txiga li, e ka preokupa ku mudjer no, e ka preokupa ku nada. E fla, Mosinhu, mosinhu, N ka ta txoma Nelson, ka ta riponde, N ten gana konxe Nelson. Algen kumesa papia, papia di mi. Mos txeu, fla N frenti kel algen li, ah, é brinkadera. N fla si, N da un fakada dintu boka, u ta oia se brinkadera. Mosinhu, bon Natal pa nhos tudu, bon anu pa nhos tudu, pa nu ben ku pas, ku amor, ku karinhu, ku vida, ku saúdi, kela ki é bon. Nhos fika dretu.